Bâdâ sè adhâbu, jumhur sahabah wa tabi'in ila wujubi nasril haqqi wa qitalil baghin. Anèka pendapat sahabat. Dari hadits nèka, anèka adalah dalil napa? Èngghi panèka wujubu nasril haq. Wajib hokomma membantu sesuatu yang benar. Dhâddhi, mon sampèyan bâdâ orèng menegakkan kebenaran, wajib sampèyan abhânto. Hokomma wajib. Sopajâ ta' terjadi fitnah. Wujubu nasril haq, wajib hokomma membela bhârâng sè hak, sè benar, wa qitalul baghin, bân wajib hokomma memerangè orèng-orèng sè lacot. Mon bâdâ ulama sè adakwah, bâdâ ulama sè menegakkan kebenaran atas perintah dasar dari Ghustè Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Qulil haqqa walau kana murra." Soro tegga'aghi, soro oca'aghi bhârâng sè bhendher walaupun paè'. Sampèyan ta' bisa ngoca' bhârâng sè hak, sampèyan ta' bisa berdakwah, maka tugasnya kaulâ bi' sampèyan napa? Membantu, wajib hokom, Pak. Nèka pon odi' neng akhir zaman ponan. Fitnah sè ampon jelas, terang benderang ponan. Patang matè'è ponan. Polisi matè'è mahasiswa, mahasiswa matè'è polisi. Terus. Oh, tawur antar desa, tawur antar kelompok, tawur antar geng. Geng motor moso geng ruwah, geng ruwah moso geng rèya. Saling membunuh, padahal ta' ollè pa-apa. Dâremma keadaan mon nga' nèka. Sampèyan wajib, jumhur sahabat dari hadits nèka. Kun, mon odi' neng akhir zaman nga' nèka. Dâremma, jhâ' sampè' dhâddhi orèng sè napa, membunuh. Kun al-maqtul wa la takun al-qatil. Maksudnya, bantu orèng sè menegakkan keadilan. Bantu orèng sè memerangi kelacotan. Bantu tok wis la. Dâremma carana bantu? Wis, samampuna sampèyan abhânto. Sampèyan mampu napa abhânto dâ' orèng sè nasiril haqqi bil haqq. Orèng sè menegakkan kebenaran dengan kebenaran. Anèka sèfatta Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nasiril haqqi bil haqq wal hadi ila siratil mustaqim. Ketika Sayyidina Ali bin Abi Thalib ètanya'aghi tentang Kanjeng Nabi, "Enga' napa Kanjeng Nabi nèka, wahai Sayyidina Ali?" Dâremma dhâbuna Sayyidina Ali bin Abi Thalib, "Al-Fatih lima ughliq, wal khatim lima sabaq, nasiril haqqi bil haqq, wal hadi ila siratil mustaqim." Sèfatta Kanjeng Nabi bâdâ empa'. Dhâbuna Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Sè nampa' dâri Kanjeng Nabi bâdâ empa'. Al-Fatih lima ughliq. Membuka sesuatu yang tertutup. Sè asalla jahiliyah terbuka kalabân Islamiyah. Wal khatim lima sabaq. Nabi menjadi nabi terakhir daripada nabi-nabi sebelumnya. Nasiril haqqi bil haqq. Arèya sèfatta Kanjeng Nabi. Nasiril haqqi bil haqq. Membantu kebenaran dengan cara yang benar. Bânnè membantu sesuatu yang benar dengan cara yang salah. Bânnya' membantu romasana abâ'na bhendher, tapè padahal abâ'na salah. Mon èconto'aghi kabânnya'an, aromasa abâ'na menegakkan sesuatu sè hak, tapè kalabân cara sè salah. Conto, terro marammèya acara sè bentuk Islam, apa, pangajiân, masalan. Malè rammè. Èpadâteng biduwân. Èpadâteng bhârâng sè nè-bânnè. Sè nimbulaghi kakacowan, keributan, tawuran, tarowan, masalan. Niyatta salameddhân dhisa. Niyatta untuk napa nyamana syiar aghâma. Carana kakè sala. Niyatta bâ'na bhendher, bhâghus. Terro marammèya aghâma, terro masyiar marammèya urusan aghâma, tapè sayang, carana ta' teppa'. Carana korang teppa'. Jhâ' sakènga nasiril haqqi bil haq, membela yang benar dengan cara yang benar, bukan dengan cara yang salah. Nah, nèka sè, sehingga ketika orèng menegakkan kebenaran dengan cara yang benar, bânnya' mosona, Pak, pastè. Akhèrra, orèng sè ta' bhendher aromasa bâdâ pendukungnga. Ketika orèng sè alèm, ketika orèng sè ngartè ta' menunjukkan sè hak itu adalah hak, yang batil adalah batil, Maka orèng-orèng awam, orèng-orèng budhu nyangka abâ'na bâdâ neng bhâreng sè bhendher. Wa' kèyaè dâ' iyâ. Wa' gus kadhâ' jiyâ. Wa' ustad kadhâ' jiyâ. Orèng sè budhu dâ' remma ngoca', "Ta' pa-apa berarti rèya." Nah, arapa polana? Ta' nasril haqqi bil haq. Ta' menunjukkan kebenaran. Jhâ' sakèng menunjukkan kebenaran, ya tentona dengan resiko. "Qulil haqqa walau kana murra." Paè', Pa', menunjukkan hak nèka. Èkamoso, èkabâji'. Dâ' remma sopajâ ta' èkabâji' orèng. Bhâreng bhâghus, kèng èbuntu' bi' bhâreng sè jhubâ', ya tetep jhubâ' dhâddhina. Otabâ sabhâligghâ, bâddhâna bhâghus, èssèna jhubâ', ya tetep jhubâ'. Mon bhâreng najis, ta' kennèng papolong. Susu, bhâghus. Ketika ècampor bi' racon, bahaya. Dakwah, saè. Syiar agama, hebat. Coma sampèyan mon menampakkan kebenaran dengan cara yang salah, bânnè sèfadhâ Kanjeng Nabi nèka. Wali Songo jhuwa. Nèka kakè ta' dhâddhi bâli, nèro bâli. Wali Songo, ngadu ajâm. Kèng ajâm dâri pettèl. Lha, kakè ta' bisa adâ' iyâ kan orèng ngadu ajâm. Wali Songo ngadu ajâm, kèng ajâm dâri pettèl, ajâm orèng è pettèlè. Sèng kèng kakè senneng ngadu ajâm, ghâbây alasan, "Enjâ' bânnya' sè atobhât, can sapa jhâ' tamba rammè ngadu ajâm." Arè Wali Songo rèya maso' ka tempat-tempat senno' sopajâ ambu. Coba tamba grebhâi senno', tamba laris aèya. Apa, can? Engko' ghânèka polong bi' ustad jiyâ engko'. Moro panglaris terus-terusan èkowa. Laèn ghi' ta' mokka', engko' la mokka' èkowa. Yang ke panglaris ustad ta. Orèng sè ngako bân orèng sè ngartè ka èlmo nèka ta' ghellem menampakkan kebenaran. Akhèr orèng sè budhu nyangka jhâ' abâ'na bâdâ neng bhâreng sè bhendher. Ah, untuk menyampaikan kebenaran, jhâ' lè-tolèyan la. Siapapun di hadapan kita, siapapun musuh kita, siapapun yang akan menghalangi kita untuk kebenaran, jhâ' tako', mongghu matè teppa' jiyâ menampakkan kebenaran. Al-maqtul syahid, matè syahid. Bo resiko èpatè'na orèng. Èngghi, cem-macem. Resiko èpatè'na orèng. Ghulâ nè polè èancam li-bâliyân èpatè'na orèng. Ya, ta' tè-matè dâ' bi' satèya. Manjhât sè matè'è jiyâ bânnè orèng, Ghustè Allah. Èkamoso, èkabâji', pon biyasa, pon adâ' remma. Ketika sampèyan dhâddhi orèng sè bhendher, tapè ta' menampakkan bhâreng sè bhendher, bânnya' orèng neng-enneng. Bhâjâng lèma bâkto, berjamaah, ngajhi, biyasa. Kèng sampèyan mon amonyè tentang kebenaran, sapa'a bhâi, yobes. Kadhik membela yang benar, maju tak gentar, membela yang benar, ajâ kan karo slogan, jâ. Maju tak gentar, membela yang benar. Mesti enjâ', maju tak gentar, membela yang membayar. Hei, iyâ, Pak. Hah? Maju tak gentar, membela yang bayar. Majâr bârâmpa, kellar bârâmpa, Bun? Oh, tenang. Apa ca'na engko' sè apatwa. Jhâ' dâ'-adâ'na fatwa haram di budin bisa ditinjau kembali. Kita lihat maslahah dan mafsadah. Bârâmpa règhâna fatwa jâ kira-kira? Bâri' ngoca' haram satèya la berubah, bisa ditinjau kembali, kita pertimbangkan kembali. Kalau ada maslahahnya, oh, ndak apa-apa. Rèken dhelli. Bâjâ apa dhâddhi tempe, bâjâ apa dhâddhi ampas. Èngghi nèka. Odi' neng akhir zaman, ponan. Jhâ' patè ro'-noro'an orèng sè acem-macem, ponan, odi' neng akhir zaman. Noro' orèng sè bisa menampakkan kebenaran ghellâ'. Nah, nèka hokom wajib sampèyan membantu, napa, nasiril haq, membantu sesuatu yang benar dengan semampu sampèyan, wa qitalul baghin, bân napa, jhâ' sampè' mendukung orèng-orèng sè berbuat lacot, berbuat melanggar dâ' ka aturan-aturan agama, aturan-aturan negara, masalan padâ bhâi. Dhâddhi orèng sè aman, sè tentrem, jhâ' sampè' terjadi peperangan kanan kiri, lao' dâjâ, ta' senneng, ta' tennang kulâ sampèyan ibadah. Maulid ta' tennang, ngajhi ta' tennang, karena odi' neng negara sè ta' aman, sè saling membunuh, nga' mangkèn nèka terjadi ponan. La naghârâ Arab, wara naghârâ Jhâbâ, sadhâjâ patang matè'è ponan. Terjadi ongghu, napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bakal terjadi, ya jârèya fitanun, pan-bârâmpan fitnah, takunu fitanun, bakal terjadi pan-bârâmpan fitnah, fakun fiha al-maqtul wa la takun al-qatil. Mon kaulâ sampèyan odi' neng akhir zaman nga' nèka, neng fitnah sè nga' nèka, maka kaulâ bi' sampèyan dhâddhi orèng menahan diri, jhâ' sampè' membunuh, dina masih terbunuh. Terbunuh dalam keadaan sè nga' nèka, berarti kabâdâ'ân syahid, karena mempertahankan sesuatu yang benar. Nèka zamanna Sayyidina Sufyan Ats-Tsauri, "Hadza zaman, zaman as-sukut wal luzum fil buyut war ridha bil gut ila an tamut." Wah, pas dâ' remma mon odi' neng zaman nga' nèka. Al-Imam Hasan Al-Basri adhâbu, "Adraktu aqwaman." Engko' mennangè sèttong kaum, "Lau ra'aitumuhum," seandainya engkau melihat salah satu di antara mereka, orèng sè ètototè engko' rèya, "la dhonantum annahum majjanin," maka engkau akan menyangka orèng-orèng jâ orèng ghilâ. Engko' rèya nototè golonganna orèng, sèttong golongan, sè ka'dimma mon saompamana bâ'na nototè dâ' tang zaman bilân, bâ'na nyangka orèng bilân jâ orèng ghilâ. Odi'na è masjid, tèdhâ' neng-neng nangès, tèdhâ' èberri' pèssè jâ tandhâ'. Èsalaè orèng neng-enneng, iyâ orèng ghilâ. Tapè sabhâligghâ, orèng sè ètototè engko' jârèya, yakni orèng-orèng sè nga' nèka, "Lau adrakukum la yadhunnuna annakum syayatin." Seandainya mereka-mereka mengetahui tentang ihwal keadaan kalian saat ini, "la yadhunnuna annakum syayatin," maka mereka-mereka akan menyangka bâ'na bânnè manossa, sètan kabbhi bâ'na jâ. Saompamana bâ'na nototè orèng sè ètototè engko', dhâbuna Imam Hasan Al-Basri, tabi'in, maka bâ'na bhâkal nyangka orèng-orèng sè pernah engko' katemmon bilân lambâ' rowa palèng ghilâ jâ. Bherri' pèssè ta' endâ', apa mon ta' ghilâ? Bherri' pèssè 100.000, mèlè sè 2.000, ghilâ kakè, ghilâ ghenna wis, ghenna. Neng-enneng nangès, maca Qur'an nangès, dâ' iyâ nangès, ju' ta' patè bânnya' alako, urusan dhunnya rè tadâ' sè panas. Ghilâ. Can sampèyan. Tapè can orèng nèka, seandainya onèng dâ' odi'na sampèyan, dhâbu Imam Hasan Basri, "Lau adrakukum," mereka-mereka seandainya menjumpaimu, "la yadhunnuna annakum syayatin," mereka-mereka menyangka bâ'na bânnè ghun manossa, sètan kabbhi sè odi' rè jâ. Oh, hah? Pas pakowa neng saompama odi' neng akhir zaman sè nga' nèka, Pak. Arè zaman Sufyan Ats-Tsauri, zaman Al-Imam Hasan Al-Basri pon la adhâbu nga' nèka. "Madhas sidqu wa ahlus sidqi sa'du qad madau," dhâbuna Al-Habib Abdullah Haddad. Kebenaran, kejujuran sudah berlalu. Bahkan neng akhir zaman rè adâ' orèng kennal dâ' apa-apa sè anyama jujur jâ adâ' rèng tao la. "Wa ahlus sidqi qad madau," orèng-orèng sè jujur telah berlalu. Maka jhâ' nyarè kejujuran neng odi' neng akhir zaman rè la. Jhâ' nyarè kebenaran. Dhâddhi rèng bhendher bhâi la. Membantu sesuatu yang benar. Mon sampèyan ghi' nyarè kebenaran, nyarè yang jujur, malarat nyarè yang jujur neng akhir zaman. Bânnya'an sè lacot pon. Dan moga padâ salamet. Amin. Allahumma.